Beko ko mama. Kan. Ko yo namanya ambo tentu yo mama nan tampe pegangan ambo yo datang ambo kemari. Iya. Betul. Yo dek namanya kecek tadi umur lah bertambah. Jadi calik mencalik ambo kana lain rasanya yo nan dia awak jo nan ketujuh dia ambo. Nan dia awak bagi dia. Yo kan itu. Yo namanya kalau ambo ayah ambo beradik kakak jo. Cujang. Iyo beradik kakaknya jo nampak rusi dah ko Jadi ambo celik-celik inyo dibandingkan yang lain agamonyo lah elok. Tu. Kok dia sabut-sabut kan yo ba namanya tu Ketujuh dek kanak-kanak gitu. Itulah kira dia mak. Jadi daripada lapeh kanan lain ancaklah kanan dia awak ya kan begitu Kok agak mendangi terima mak dia makan. Itu batai tele kan namo nah. Iya tu bar dia mak lemang konyo dek barek cuy itulah ambo minta wa ketua mak kemari kan. Ndak ada dek kan nampak nan di luar le. Nan di dalam jo kan cek-celik. Lah bakencak dari sinan kemari dia mak ko Yo nampaknya yo nyojo nak ketujuh begitu tunggu lalu kan ya. Itu barek masalah kan benda itu tu nah. Dah mu kan benda itu di luar kan harus cari. Awak laki-laki keluar mencari jangan ke dalam jo akan cari. Iyonyo berkecek tadi daripada diselamat anda orang cak lawak menyelamatkan dia mak. Ayo, tapi jangan dari awak nak masuk ke dalam. Keluar. Ndak berkambang-kambang awak beko tu kan. Anda ketujuh dia mak kan benda itu tu. Ya kan dia agama nak salah dia mak. Jangan dia agama kan sabut kini dulu dan dia dai awak kini dulu. Tak bisa kan benda itu tu dah. Ya kalau yang namanya adik awak ku kan basandi jo sarak mama. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yo ya. Dari mana buya tadi? Itulah nampak Sultan berdua-dua sedang asyik mana. Ya duduklah dulu buya. Dia Sultan duduk asyik. Duduk buya. Insyaallah ikut kan akan dia insyaallah. Deko yo bersyukur mana. Cerita mamak penekan ke? Ayo terang hari buya tadi. Sebiang saja. Masyaallah. Aiko sebenarnya dek kebetulan buya le ado Yo kan itu ni ambo buya. Ambo lapor ke mama ambo yo kok pembahasan ko yo gak barik ma buya. Betul. Itu konyo ambo mama ambo kata piye ko yo boleh enggak saju juga pikiran beliau kan begitu. Nah, yo kok dia adik awak yo talarang ma buya. Itu. Ayah ambo, beradik kakak. Jo calon nang kambuan ukah. Oh betul. Jadi agamonyo elok dia buya. Daripada lapeh kana lain dan cak lambo kan begitu. Nah. Jadi di mama ambo yo lepas tagak jo adik ko kan jadi atun jadi karajuang tu mah kan begitu cek beliau. Nyobaan menurut adik tu. Ndak boleh dah. Sama itu dia. Oh, ndak boleh dah. Ya. Ndak bisa masuk ke dalam keluar kita mencari. Hanya masih karih juga. Ya, nanti awak kan begitu buya. Selagi li agama ndak melarang, di sultan ya sultan ikut buya. Ni jadi bukan indak ado di nan luar buya. Nan di luar yo sambu Cuman pakai cek tadi ko nan di pelupuak mato nan nampak ko buya elok agamonyo. Ya betul. Tentu wak kan memilih ko tentu yo nan elok agamo buya. Dek tarang ajo kaji buya di sultan kan begitu. Tuk memilih ko yo ado ampek itu Tapi di antara nan ampek tu kan pilih agamo nan. Makonyo mo datangilah mak mo. Aliau iliu patagan tuan saya kerajuang ko masalah dia nak bisa ngado seknya. Abah hati bo buya boleh bisa lu ambo badamai jo mama ambo ko buya. Jadi itulah yo kalau dia boleh ambo setu ko dia terang-terang lu masalah kamu dia dek tadi yo masuk ambo ko Iya betul. Jadi sebelum buat bahas itu tentu buat bahas dulu masalah agama jak dek ko Ya betul. Kalau boleh bertanya ambo ko mentaati Allah dan Rasul tu wajib atau tidak tu? Wajib buya. Wajib. Dapat pahala benar. Yo, bayolah. Sepakat aku Sepakat aku ya. Menyelisihi Allah dan Rasulnya tu haram benda. Haram. Kalau awak selisihi berdosa gitu. Berdosa. Kini awak pindah pertanyaannya ke adat lagi. Mentaati adat itu wajib pun tidak? Tidak wajib. Kalau kita wajib tu apa? Kalau berkecek tidak wajib lah selesai itu. Kalau kecek wajib berpahala apa tidak? Bisa jadi ya. Bisa jadi. Kok berpahala? Siapa nak bagi pahala?
Kau pertanyaannya. Dia juga tak galak bos sultan tadi. Ya, tunggu dulu. Jadi kemudian menyelisihi adat ko haram apa tidak? Tidak haram dah ya. Kalau itu tidak lepas dosa. Tak lah dosa Tuh. Jadi, sebagai orang beriman, mana awak pilih? Mentaati Allah dan Rasulnya atau mentaati adat istiadat? Kalau itu nak buya sabui tentu ambo memilih syariat buya. Cuman dipandang di masyarakat bakecek mama ambo, buruk ambo buya. Ndak ada nan lain lagi. Jadi baik ko Ustaz ya. Dalam masalah baik dan buruk ko ada yang diatur oleh syariat. Kalaulah diatur oleh syariat, maka awak harus pacik dengan syariat ko. Tak ada tawarnya. Tak bisa diskon. Ya. Baik dan buruk tu kalau ada aturannya dalam syariat, iko halal, iko haram, iko baik, iko buruk. Aturan syariat awak pacik. Tak ada Ustaz. Tak. Makanya itu nak ambo tanya dulu ke mamak ambo ko buya. Pasal barad adat ko ambo dan talarang buya. Ya. Jadi ko kan masalah mahram namanya ko. Kalau dalam agama ko namanya masalah mahram. Orang acok menyebutnya muhrim. Sebenarnya itu istilah yang salah tu. Muhrim itu orang yang berihram untuk haji atau umrah. Kalau yang ko yang dilarang atau diharamkan menikahinya itu namanya mahram. Dan mahram ko istilah agama awak. Tentu kalau istilahnya awak pakai, aturan istilah ko, kandungan istilah ko sesuai dengan agama awak pula. Ya. Tak boleh awak rombak dah. Karena apa? Pertama, ikut aturan Allah SWT. Ya. Allah yang menentukan halal dan haram. Tak boleh awak merubah ketentuan Allah SWT. Yang Allah halalkan, tak boleh kita haramkan. Dan yang Allah haramkan, tak boleh kita halalkan. Kecuali ada aturannya, ada syariatnya. Maka tak boleh. Misalnya, bangkai. Bangkai itu haram. Tapi kondisi terpaksa, boleh. Itu bukan awak yang menghalalkan. Tapi memang syariat pun menghalalkan seperti itu. Ya. Nah, dalam masalah mahram ko memang banyak ko ya yang beberapa hal yang berbeda jo aturan agama yang seharusnya aturan agama ko diikuti. Jadi karena apa? Ada awak ya. Ya. Karena itu mah celai istana. Bakok itu karena Allah berhak mengatur awak. Awak ko makhluk Allah. Allah yang menciptakan awak mah ya. Allah yang menciptakan ko laki-laki, ko pedusi. Ya. Kemudian Allah pula membuat aturan pernikahan. Ya. Nah, itu harus duduk dulu. Kalau lah faham buat kuah, ni agak mudah beku menerima emang. Kanlah faham kira-kira bakok harus hukum Allah tu nanawa. Ya, syariat Allah yang awak patuhi. Ya. Tadi tanya jawab buat tentang wajib mentaati Allah dan Rasulnya itulah memberi gambaran tu. Nah. Jadi mahram ku lah ada ketentuan oleh Allah SWT. Nah, dari nasab itu ada 7 yang berhubungan darah tadi, itu ada 7 orang, 7 jenis. 7 jenis yang ikut mahram awak. Tu. Berarti di luar itu, ya. boleh. Kau cek lihat lu. Kau awak kaji kau cek lu. Masuknya kau ke dalam salah satu atau tidak. Itu nak kamu dengar. Yang penting. Jadi kau dibuka. Kalau rancaknya awak yo buka Al-Quran. Surah An-Nisa tu, surah An-Nisa ayat 22 konan ka jadi poin awak. Poin ya. Jadi perlu awak catat tadi kan adat ko nan kecilnya ayahnya badun sana, tu anaknya nak boleh nikah dah kan. Kecil saudara kan. Itu nanya. Beko timbang dengan iko. Karena kalau awak lah berselisih, awak harus kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu perintah tu. Kalau orang beriman ko nya sami'na wa ta'ala. Kami mendengar, kami taat. Tak ada tepi ke tepi je lah. Bilo ke tengah, tepi ke tepi juga. Jadi, dalam ayat itu Allah SWT menjelaskan ko. Tapi yang awak bahas kini yang berkaitan dengan poin awak saja ko. Kalau dibaca sadonya ko panjang. Hurrimat alaikum ummahatukum. 1. Diharamkan atas kalian para lelaki ibu-ibu kalian. Berarti ibu tu mahram awak.
Cik tu lah. Itu, ya. Cik Yang kedua, Ibu. wa banatukum, anak perempuan kalian. Ya nak kandung Anak gua. kandung Dua, awak. nak Tak, kandung awak anak salah. kek nak masuk dah. Ya. Ya, kerana pada hakikatnya nyo ndak anak tu dah. Ya. Nah, yang kedua kuah. Wa akhawatukum, saudari-saudari kalian. Baik kakak awak tu adik awak. Saudari ko baik nan kandung, saya saibu, saya samande. Ya. Atau saya saja, Hmm. atau samande saja. Kali paham samande saja, kok mungkin meninggal ya awak, ya, atau baca harai ko nauzubillah ya. Kemudian ibu awak menikah dengan lain. yang lain, tu ada anak pedusi di situ, tu dun sana saudari awak tu. Jadi nang kandung, nan saya atau nan saibu, itu haram dinikahi. Saudari pedusi awak. Ya. Nah, gitu. Kemudian ya, kalah tiga tu, Ya, tiga baru ya. ibu, Ibu, anak perempuan, perempuan, saudari saudara saudari perempuan. perempuan. Tu. Wa ammatukum, yaitu ammatku bibi, tapi nyo saudari ayah awak. Saya awak punya ayah. Ya. Ayah awak ko punya don sanak. Padusi. Oh, ya. Padusi, baik kandung atau saya atau saibu. Dan bibi tadi Maya. Bibi, Maya. Bibi tadi ndak anaknya dah. Nah, bibi mah Bibi, saudara ayah awak, baik saudara kandung ayah awak, ataupun saya saja jo ayah awak, atau saibu jo ayah awak. Induk baku kalau dia awak ada. Iya. Sanak dari ayah Maya. Pokoknya nyo kaitannya tiga tu. Iya. Kandung, kondak tu saya, kondak saibu. saibu. Nah, kalau serumah gadang ni tak masuk dah. Iya betul. Kerana nyalah lain ayahnya dah. Iya betul. Tu lah. Nah, lain ibunya. Ya. Nah, Lampai tu biar. Lampai tu ah. Iya. Kemudian wa khalatukum, bibi-bibi atau saudari ibu kalian. Ibu awak punya adik, punya kakak, ya, kandung. Kandung, ya, saudari ibu. Baik saibu, Saya. Saibu saya, kandung, saya saibu. Ya. Nyungkit nyo kandung jo ibu awak, atau nyo saya jo ibu awak, atau nyo saibu jo ibu awak. Tu nyo mahram awak tu. Tu bibi awak dari bibi pihak ibu. Pihak ibu. Nan kampek tadi bibi pihak ayah. Bibi. Nang kali Nang kalimo. Kini ko nang kalimo kini ko. Bibi pihak ibu ko, nan saudari ibu ko. Nya jambi ko bitu ba ko ambo sabuyan harus kandung sa ayah sa ibu. Ya. Nyo nan sa rumah gadang nan sa suku tu ndak masuk dah. Ndak masuk dah ya. Ya ya. Ndak mahram itu dah. Jadi ko pengikatnya ko. Ya. Jadi ada pembatas. Itu ndak mahram lah. Ndak. Itu. Lah. Nah, ya biar. Tu. Baru 5. 5. Ya. Kemudian yang keenam, wa banatul akhi. Saudara. Yaitu anak perempuan saudara laki-laki. Misalnya ya, sultan gua. Ya. Punya dun sanak laki-laki. Udah sultan. Ya udah ambo. Udah kau baik udah kandung, atau udah saya, atau udah saibu. Nah, nan udah aku punya anak gadis. Ya. Rancak, solehah, kayo, terhormat. Sadu ya. Sadonya lengkap. Ya lawat lengkap ndak ada. Nah, katuju lo dek sultan. Tu ndak boleh ada. Kalau nikah ndak boleh ada biar. Ndak boleh ada. Itu anak saudari sultan ke manikahinya ndak boleh ada. Yo. Kanakan Maya ya. Kalau kecil orang kini anak, kalau besar awak orang ya, orang mah. Anak adik. Itu ndak boleh. Anak adik abang awak, anak kakak awak. Nan penting saudara awak tu kandung atau saya saibu, atau saya saja, atau saibu saja. Ya betul. Jadi nyo ndak boleh dinikahi karena nyo anak perempuan saudara awak. Ya ya. Saudara kandung kah atau seayah kah atau seibu kah? Ya. Lah 6 gua. Ya. 6. Kemudian yang ketujuh, wa banatul ukht. Anak perempuan saudari perempuan kita. Sultan misalnya punya kakak uni gua. Uni. Mbak kalau orang Jawa ngecek tu Uni di Ambo. Kecek orang Sunda. Iya. Anak Uni di Ambo beranak. Pedusi. Pedusi. Ambo adik uni Ambo. Ya. Ambo nikahilah. Sultan jo uni, sultan ko kandung ko atau saya atau saibu. Tak boleh menikahi anak nyur. Oh. Dan sultannya kau tak boleh kau. Kau duduk dulu. Ya. Tu tak boleh menikahi anak perempuan saudari. Ya. Dengan 3 kriteria tadi. Salah satu dari 3 kriteria. Kandung, saya saibu. Saya atau saibu. Saya atau saibu.
Iya. Ndak masuk nan serumah kadang kau dah. Ya, jangan pokok masuk pula. Iya. Iya. Jadi kaidahnya lah ada dalam agama aku. Iya. Nah, sekarang kini kau nan tekah kecek sultan tadi, anak jo anak kan gitu. Kini Iya. anak jo anak misalnya sultan ketujuh anak adik orang ayah sultan. Ayah sultan badun sanak misalnya, laki-laki pula dun sanaknya. Iya. Nana dia ayah sultan ko punya anak. Pak Etek ambo lah tiba. Pak Etek lah tibunya tu Pak Etek sultan ko nyo saudara kandung atau saya atau seibu jo ayah. Sakanduang jo ayah. Sakanduang. Ha tu nyo tiga tu lu mah. Jadi Ya. Pak Etek. Nah, anaknya tadi jo sultan apa namanya tu? Anak paman. Iya, anak paman. Anak saudara ayah. Masuk anak dalam ko ayat ko? Dah do tadi. Ndak masuk. Nan ndak bolehnya itu. Kalau takah tadi itu sultan tu ada udahnya punya anak produksi sultan nak iyo lo anak produksi ko untuk inyo untuk sultan. Itu ndak boleh. Tapi misalnya sultan punya anak. Udah sultan punya anak. Udah sultan anaknya laki-laki, sultan punya anak produksi. Anak udah sultan jo anak sultan tu boleh. Kecek mama ambo tu saudara bu ya. Indah. Kan siik je rumpun. Sakakeknya mah. Nyo lah berbeda ayahnya. Lah berbeda ibunya. Nah, ndak ada kalau kakek ndak masuk le doh. Nyo di ayah je ibu tu namanya. Singgo sinan ayah je ibu. Iya. Kini kan lah berbeda ayahnya, sultan ayah. Lain ayah ambo. Ya, anak sultan ayahnya kok. Anak udah sultan lain ayahnya, lah lain kan? Iya. Ndak ada le itu doh. Ibunya sila pastilah berbeda lo tu. Iya. Jadi anak paman ya atau anak bibi itu bukan mahram. Indak mahram dari agama awak. Menurut pencipta awak. Ya. Kalau menurut adik tu dun sanak dakek mah. Cik rumah kadang. Iya. Jadi masalah pernikahan itu kan syariat Allah. Iya. Maka wak pakai lo aturan Allah SWT. Jangan dicampur aduan. Sebab beko cuba wak merenung sebentar. Awak kalau mati kalau ada orang mati awak sebut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu artinya apa? Sesungguhnya kami ini hanyalah milik Allah. Kembali kepada Allah. Dan sesungguhnya kami pasti kembali kepada Allah. Nah, kalau awak meninggal dan kami hisap awak sia? Allah. Indak nenek moyang awak tu kau. Iya. Kau bukan menganggap remeh nenek moyang indak. Kalau awak berhadapan dengan aturan agama, jo aturan adat nan berbeda, awak wajib mengikuti agama. Ya. Kalau di sultan nan baraja di sekolah bu ya. Yo ada angku datuk di buku bam nan sultan baca. Adat ko basan di sarak. Sarak basan di jo kitabullah. Sarak mangato, adat memakai. Makanya itu nambo pulangkan kalau itu suai bana harusnya nang kecek sarak itu nang kecek adat-adatnya. Kan itu adat Minang bu ya. Jadi jangan tabalia. Adat mengatur syarat memakai kan tadi. Nyo syarat kalau yo adat ko bersendiri syarat sendiri kitabullah konya tadi. Nan Al-Maidah ayat 20 An-Nisa ayat 23 tadi. Jadi memang iko banyak juga orang yang menyembunyikan iko sehingga masyarakat awak ko tetap mengharamkan sesuatu yang halal yang dihalalkan oleh Allah. Tapi tentu nak jadi contoh ndak lai kembang tu. Ndak ada cerita nak kembangnya dah. Bekonya kan taruh kembang tu. Nah, contoh kan nang paling apa? Malah namanya kalau ayahnya lah ndak kandung, indak sayah, indak saibu, pinyo sagarih gitu sepupuan gitu. Ya. Itu coba wak cermati pernikahan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dan Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha. Kini betul cubalah awak fikir. Ya. Iko membahas dua sisi ko. Ya. Pertama soal tadi, kemudian soal orang sasuku. Fatimah juga Ali ko cik sukunya ko. Jadi lihat. Ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu namanya Abdullah.
ayah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu namanya Abu Talib. Nah, Abu Talib jo Abdullah ko baradik kakak kandung kalau enggak salah. Ha? Baradik kakak. Ya. Cik ayahnya. Ya. Adik kakak. Ayahnya siapa? Ayahnya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Nah, anaknya Abdullah, anaknya Abu Talib nan tua, Abdullah nama doko. Nah, jadi Abdullah ya, jo Abu Talib itu adik kakak. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jo Ali bin Abi Talib ko sepupu kalau namanya ko. Kini istri Ali bin Abi Talib ko siapa? Anak Nabi. Anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyo kalau ko ayah Ali jo Nabi ko kan garih dia kakak ko namanya ko. Ya. Tapi pertama inyo ndak kandung. Ndak do buang ayah ibu do. Kemudian nyo ndak lo sa ayah do. Indak pula sa ibu do. Makanya Ali boleh menikahi anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak udahnya lah tiba adik tu Iya. Tapi udahnya kau indak kandung, indak sa saraya, indak ada samande. Dan Ali jo Fatimah ko cik sukunya orang Quraisy. Ya. Basanda kakeknya ya. Ya, Bani Abi Talib, Bani Abdul Muttalib, Bani Hashim. Tak ada yang mengharamkannya, makanya nyo boleh menikah. Nama nikahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayang di ma awak kamalata nadat wakko kalau apa ya yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mencalian bahawa boleh. Seperti tadi itu. Ya. Awak, anak awak, jo anak uda awak. Ya. Mereka berdua tak mahram. Tapi anak uda awak padusi misalnya. Awak kainyo mahram. Ya. Dan anak awak ke anaknya kau tak mahram. Ya. Begitu. Jadi nyo jangan salah alamat awak menempatkan mahram kau. Kan itulah Buya. Di adat awak ko itu nan tak calik dek sultan Buya. Indak tentu mahram ko Buya. Makanya karena awak ko ndak diajar sebenarnya. Dan banyaknya orang yang menyembunyikan ilmu ko karena takut orang berang. Ya, padahal kalau awak menyembunyikan ilmu ko sultan orang nan tahu, apalagi nyo dai, nyo ustaz, nyo mubalik, nyo ulama, nyo sembunyikan kebenaran ko karena takut manusia. Diancam dengan laknat Allah. Masya Allah. Setakah dalam surah Al-Baqarah ayat 159. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Tu barek ayat ko tanggungjawab orang nak berilmu ko kalau menyembunyikan sementara masyarakat butuh dijelaskan. Ya. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang nyata dan petunjuk setelah kami jelaskan kepada manusia dalam Alkitab Al-Quran. Ya. Maka mereka itulah orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh segala yang melaknat. Ko barik ko Allah melaknat. Bahkan Allah libatkan makhluk yang lain melaknat dia. Kenapa? Nyo mendiamkan kebenaran ko, nyo sembunyikan kebenaran, akhirnya banyak orang terjerumus dalam dosa. Iya, nan patut indak halal, indak haram, nyo haramkan. Ya. Mengharamkan sesuatu yang dihalalkan Allah ko dosa kadang ko. Masya Allah. Dosanya kadang. Ya. Makanya orang Nasrani ketika Adi bin Hatim mengatakannya Rasulullah kami tidak menyembah pendeta-pendeta. Dikecek dak Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Bukankah kalian kalau mereka mengharamkan sesuatu yang Allah halalkan kalian haramkan? Bukankah kalian kalau mereka pendeta itu menghalalkan sesuatu yang Allah haramkan kalian halalkan? Ya. Itulah ibadah kepadanya. Mematuhi selain Allah dalam halal haram berarti beribadah kepada selain Allah. Maka aku bahaya aku mematuhi selain Allah dalam masalah halal haram termasuk dalam masalah nikah. Iko merusak tauhid awak. Minta maaf Sultan Buya. Tak salah awak kau itu tu Buya. Ya kalau salah tu tanggungjawab awak memeluk sama Ustaz. Ndak mencecek-cecek waduh tapi yo awak harus memeluk. Karena adat awak sendiri nak mengatakan adat bersendiri syarak. Adat bersendiri syarak
Syarat sendi kita bulu. Syarat mengatur, adat memakai. Itulah harus lah takai itu mah. Lah do garihnya dek syarat. Adat mamaek seleh. Yo. Jangan keluar dari garih. Yo, ambo kan itulah Buya. Dek ko kan mama ambo nan tatuo. Tentu hitam putihnya diliau. Mangkonyo ambo ajak dia untuk bayo-iyo Buya. Tentu ndak kan mungkin yo siambo ke bayo kena jo mama ambo. Ya betul. Cuman dek mama ambo yo nan tadi yo adik ko jo nan yo pasti tagang kan. Nah, kini kau kan lah jaleh ko. Tu insyaallah kan lah faham tu. Termasuk celai ko di ambo tambah sedikit ko. Termasuk soal nikah sesuku. Yo betul Buya. Bah kira-kira ko. Ko ado jo kawan sultan ndak kabar ini ko. Katonyo nyo sada masalah jo Buya. Bah ko masalah, iyo rupanya nang perusimo ko sa suku jambo. Caniago suku nyo, ceknya kan. Tu. Jadi anak ninyo caniago lo. Kecek keluarganya ndak budiang nikah. Ang sadat tu angko. Sampai uang jadi coba lapan yang lo kawan bo ko Buya. Coba bayang tu Sultan lah. Ali jo Fatimah. Dah ke hubungannya tu. Apa lagi? Lebih lo lah kalau kini awak nan sesuku kadang lah entah ke mahkamah kayaknya lah puluh baru menyambuang. Iya betul. Jadi bikuah makonyo awak kembali ke agama tadi. Soal sesuku ko ambo dapat cerita dari orang-orang tua. Ya. Aku dahulu diharamkan sesuku. Jadi ada latar belakangnya. Ya. Latar belakangnya tu justru syariat. Syariat Buya? Makanya awak harus tahu sejarah. Yo. Cuma sayangnya cerita ko ya banyak disimpan oleh orang. Dan tua-tua. Karena lah payah menyampaikannya. Ya. Jadi masalah bakok dahulu nenek mama awak ko mengharamkan sesuku itu bukan karena alasan adat tapi karena alasan agama. Di mana tak? Ya alun nak masuk di sultan tu Buya. Alah kan sultan tu. Alah tadi Buya. Yo kan kau alun makan tak taluk lo sultan narimo kan ikut tu. Ayo. Dia amankan dulu. Ya. Boleh nak jalan pulau di mama ambo jo ambo bagai itu Buya. Baru dengar kau. Jadi menurut orang-orang gaya-gaya awak ko termasuk mungkin sebagian dah tua kan. Dulu itu orang sesuku tu kan saunggok-saunggok di negara itu. Misalnya bagian suku ko hanya orang suku A, suku B. Nah, orang dulu rumah ko, nan awak tahu di kampung-kampung rumah tu sebelum subuh lah buka, beko malam kalau lok saya kunci pintu nak. Nah, kemudian banyak don sana. Banyak tetangga. Rumah ndak lo do pagar dulu do. Orang masuk asalnya. Karena ndak do pangana buruk-buruk untuk mencilok, untuk ikut itu. Nah, mande-mande nan punya anak bayi. Anak bayi dulu nyokan baba laluan di buayan tu buat dari tali tu, dari kain panjang tu Nah, kamar mandi dulu ada dulu dia. Orang kamar pai mandi tang air tu buat ke pincuran. Mencuci baju kamar sampai kau tang air. Nah, anak lalu nan mandi ko baju lah banyak kumuh pai mencuci sonta kau tang air. Siapa tahu anak lalu je sampai pulang. Nah, takah-takah itulah kejadian ada nang kalapau, ada nang kapas kabalai itu. Anak ko jago menangi teranga je dun sana. Teranga je tetangga. Anak si fulana nanginyo di pasar, inyo di batang air. Naiklah kiranya anak ko disusuan lah dek tetangga. Disusuan lah di sana. Dan sarumah gadang. Nah, orang awak tak sama dia orang Arab. Kalau orang awak kan tak baca tak siap saya susuan. Akhirnya banyak dun sana sapa susuan dalam sasuku tu. Satu lokasi tadi. Ya, karena situasi yang membuat takah itu. Nah, dek banyaknya dun sana sapa susuan. Nah, nenek mama aku lah ragu sia nan ndak sapa susuan, sia nan sapa susuan. Makanya dilarang menikah karena syubhat. Karena lah ndak jaleh nan sapa susuan dan nan indak beko jan salah. Maka dilarang menikah sesuku karena banyak dun sana nan sapa susuan dan sapa susuan ko kan aturan agama. Ya syariat tu. Orang sapa susuan ndak boleh nikah. Nah, dek itulah makanya dek nenek mama dilarang menikah sesuku.
Jaga itu Maya sampai kini kambang jadi dah biar ya. Nah, cuma kemudian generasi ku lah berlanjut sekian lapis generasi nan sebab iko ko ndak dicari tuan. Ndak cari tuan. Jadi iko lah rupanya di adat Minang mako ndak boleh nikah sasuku. Tuan. Nah, iko ada kaidahnya ko bako kini halal nikah sasuku. Ada kaidah usul fikihnya tu. Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, kata para ulama kita. Suatu hukum atau hukum itu dia beredar bersama dengan penyebabnya atau illahnya. Ada atau tidak ada. Kalau ada sebabnya maka ada hukumnya. Kalau tidak ada sebabnya maka hilang hukumnya. Itu maksudnya. Jadi misalnya haramnya karena ada penyebabnya itu sapa susuan. Sapa susuan tadi. Kini nam penyebab sapa susuan orang sasuku tidak ada dah. Kini mah orang mana jarang bana kini orang nan jadi dunsana sapa susuan. Sejauh itu tanah baru 2 kola berapa tahun bo di kampung gua dari 2006 2004 bo pulang dari Jakarta gua. Sampai kini baru 2 dan 6 tahun dan sapa susuan barunya. Di Tampek Buya. Ndak di Solo ko lah di gitu. Solo ko. Dek saking langkanya orang dan sana sapa susuan. Jadi Jadi karena penyebab haramnya menikah dengan orang sesuku yaitu sapa susuan ko Allah hilang, maka hilang pula haramnya. Itu maksud kaidah tadi. Jale di Sultan Mabuya kalau citu jale tapi nak kecek mama ambo nak citu tadi ceritanya doh. Banyak masalah. Kau dilarang tadi itu. Iya dia kan itu. Nyo baki cek orang yo Mabuya. Ilmu keponakan kau kan turun dari mama. Mama kau baki cek buya tadi rupalah disuruhan pula ilmu kau. Nyoba itu mah. Kalau sesuatu kolah berjalan sekian lamanya, nyo biasanya nan aslinya lah ndak tahu ale. Ambo ya sama betul. Kalau suatu lah ndak diajan, ndak dijelaskan, bekonyo hilang hakikat aslinya tu. Karena orang generasi sesudahnya kok mengiru-ngiru lah. Kecek mama haram nikah sesuku lah. Padahalnya ada sebabnya. Harusnya sebab itu dia tahu. Bako kami haramkan nikah sesuku. Karena dahulu tu banyak dun sanak sapa susuan. Dalam sesuku tu, maka supaya terhindar dan sampai terjadi menikah je don sanak sapa susuan, dan hukum agama kau. Ya agama tadi hukumnya. Dilarang menikah sesuku. Kini nan don sanak sapa susuan kau lah boleh kata langka. Apa lainnya sesuku nyin 100 kilo kampungnya dari kampung awak. Ndak bersuanya sesuku semua. Kok dicontoh aja lah Bu ya. Nan surang di Bukit Tinggi. Nan surang di Pasisir. Tu bara jauh tu. Bara ka jauhnya. Kalau itulah dibahas apa sesuku, Fatimah Jo Ali itu sesuku tu. Kalau di situ lah tak tangkok di Sultan Bu ya. Cuman kan iko masalah le Bu ya. Kan iko jo nak dipertahankan di mama ambo kuah. Ndak, memang tak ada orang lain lah. Memang tak ada orang lain lah. Mengaku itu je nang anu kan. Itu ya ndak boleh tu doh. Karena kalau itu tu untuk menghalangi syariat, ya ndak boleh. Artinya maksudnya ndak boleh awak kecil entah itu doh. Kalau memang itu nionyo dan halal menurut agama awak, ndak ada masalah. Dalam pengerti Sultan Bu ya. Jadi daripada nan Sultan suku iko lape ka orang. Biarlah Sultan jadi Buya jadi saksi besok. Di lalapang hati Sultan ko Buya jadi untung-untung dusanak Sultan kok kawan-kawan Sultan nan di luar ko adolo nan kasus cok Sultan kini ko ajan takui lo le. Nah, nan yo mudah-mudahan mama ambo kan nak surang ko lo do Buya. Untung-untung mama ambo nan di rantau amandanga lah kaji Buya ko ndaknyo. Jadi yo adat basandi sarak basandi kitabullah ko yo sabana langkang de urang Minang kuah. Betul. Tapi jan awak de adat Minang tapi tak salah mengamalkan. Itu tugas awak tu. Tugas Buya lah. Tugas awak bersama. Betul. Ya awak sampaikan dan semoga Allah memberi kaum awak ke hidayah. Ya sebenarnya sesuai adat basandi syarak tadi, syarak basandi kitabullah tadi. Ya. Kan lah bertemu dengan mak tu Kini kuat di mungko Buya bana mak. Dan alhamdulillah Buya tadi bayat nikah
baradik kakak ayah hambo tadi lah dicaliak domannya di Al-Quran dek Buya ndak bertamu dah mak. Ado tujuh nak leo sabuin tadi ndak masuk tu doh. Ndak masuk tu. Lah sana nanti Sultan. Nang kedua kok nikah sasuku pun bagai lalu bahas juga tadi. Kalau ada sebabnya, ada hukumnya. Ada hukumnya. Kalau hilang sebabnya hilang hukumnya. Kembali ke hukum asalnya. Ya. Jadi terakhir minta Sultan ya begitu tu nyolai Buya. Mama mboko magi namanya jalan palurui lah adik keluarga ambo itu ya. Ya sebenarnya sadonya Sultan awak beliau Kogai dan yang lain-lain orang-orang Minang kaum muslimin lah ya. Jangan sampai terbalik awak menyikapi karena ikut hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Awak ko pasti kembali pada Allah. Ada sikap terbalik yang perhatikan. Kalau ada orang sesuku menikahnya dikucilkan dari kampuangnya. Kadang kok kabaliknya harus bayar sekian ratus juta kan. Kau ada pek kabambo kau. Padahal nikahnya sah kau secara agama. Bako orang ko yang diambil gitu. Padahal halal pernikahannya. Tapi orang bazina bapa dian se kau. Kau mah ngecek tanah sadih awak denyo kau. Betul ya. Bahkan malenggang se di kampung tu begitu aman se. Aman se ikut na salah. Harusnya awak bagak lo. Awak bagak memberangan dan orang salah kau. Ya. Menghukumnya. Nah orang nambana aja di berangan. Ya. Kau tak balik ya? Nak tak balik kaji kau. Kalaulah tak itu adalah mengundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kalau Sultan berdoa saja oleh Buya mudah-mudahan kaji nan Buya sampein ko terang adik mama ambo, terang adik masyarakat kita ko Buya. Jadi kok nyampang tak salah wak assalamualaikum, bo terang kecek adat awak juga Buya. Kok tak sasek wak di ujung jalan, balik ke pangkal jalan. Betul. Tadi ba ceritanya mangko diharamkan suku kawin sasuku di Minang. Itulah pangkal sababnya tadi ya. Betul. Dan Buya lah menjalin pulo bahwa hukum itu adanya ketika ada sebabnya. Nah, kini asbabnya tu ndak ada lagi, maka tentu hukumnya hilang juga. Betul. Jadi kalau semua jalan Buya di acuk-acuk juga lah Buya gi penerangan mama ambo ko Buya. Jadi kok datanglah ke rumah gadang kami bagai agi-agi juga pencerahan agama ko. Ya kalau nak tu salah tarui jo awak Buya. Nah jadi ko besok meninggal mama ambo ko tu ambo jadi datuk lagi. Tentulah ilmu nan salah ko pulo nan tanun sampai lo karena bawa-bawa ambo. Itulah jadi tugas awak untuk amalurian tu. Makanya awak ko wajib belajar ilmu agama. Iya betul. Ini pedoman hidup awak. Iya. Terima kasih banyak Buya. Sama-sama. Di Lasana hati Sultan Buya. Iko yo Sultan yo bersyukur bana mamaan dan mak tuang-tuang lai lo tap kak kaji dia Buya tadi. Bulan ambo ini nak dukan ya. Terima kasih. Insyaallah tertarik insyaallah. Alhamdulillah. Itu Buya menontonnya. Yalah, terima kasih Buya. Ya sama-sama. Yalah, sama ambo pailo leh. Yalah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Min. Itu. Kasihan kamu mau kasih itu.